Изеннер прайзына, пу кӧрігде мин кӧзіт пирерге сағынчам хайди Android телефонға турғызып аларға чарир Яндекс клавиатураны. Пасчабыс Google Play теен пу ӱс пулуңнығ таңмаға. Парчабыс Google Play-зар, мында тілег строказында пасчабыс Яндекс клавиатура. Яндекс клавиатураның кӧрімнері мына мындағ, кемнің турғызылбаан, мында поларға кирек установить, минің турғызыл парған, аннаңар андар пасса, ол сірернің хубырыл парар, я. Но мин амды хубырыбысса, анда пазылых полар открыть. Открыть сӧске пасса, мында аның аймах пасха кӧрімнері, я. Мин мында пірдее ниме тигмеем. Сынап чоохтаза, я, мындағ настройкалары пар. Амды анаң андар. Анаң андар парчабыс пірее пістің пасчаң орынзар, кӧзідіг алза, минің, пістің мында пар мындағ хакас тілінең тузаланҷаң ӱнетін ӧме, я. Ал полыбыстыр. Хакас тілі 2024. Мин мында амды уроктар апарчам. Минде ӱгренчеткен кізілерге мында амды пазарға кирек полар. Хайди. Кӧріңер, ам пу сообщениені пасса, пеер сығар килзе, сых килче, мына минің мындағ пу Яндекс клавиатураның строказы нимезі, я. Ам тіллер аймағына пасса, тӱрк тілі сых килче, мин мында ӱгренчем мин аны. Анаң хакас тілі сых килче, анаң англи тілі сых килче, паза орыс тілі. Хайда аны піди, хайда ам аны прай піди ниме идерге. Піс парчабыс приложениеде, чапчам прай пу нимелерде, пу тістіг шестерёнка, піс аны тіпчебіс, я. Тістіг нимеде минің мында ам клавиатура кирексіністерін алза, ол минің общие настройкиде, язык и клавиатура. Андар парза, мында аймах пасха кӧрімнер пар, языки приложения. Кӧрімге алза, минің мында вот поларға кирек список доступных клавиатур. Пу минің телефон, я, Samsung-тың телефон, 32-ҷі сині версиязы. Ам андар пасса, минің мында нинҷе-нинҷе клавиатура иділіг полған. Я, ну, кӧрімге алза, кӧріңер, тюркишский, вот, давайте мин пу нимелерді прай алғлапчам ам. Я, SkyTech-тің минің клавиатуразы полған, Яндекс клавиатура, я. Прай, ну, я, клавиатура. Вот. Ам кӧріңер. Google голосовой перевод мин артыс салдым, я. Ам Яндекс клавиатураны артыс салдым, пасхаларын мин прай мында алыбысхам. Минің хакасская клавиатура пар ох, аны алыбысхам. Ам кӧрібістер, хайди тоғынар. Я. Кнопка клавиатуры на панели навигации. Алтында піс аны ам халых салыбысхам Google. Google голосовой перевод халып парды, паза Яндекс клавиатура. Мына паза пірдее ниме чоғыл. Амды парчабыс пазох пістің халых чон сайттарының мессенджерлеріне, я. Ам пазох піс ӧмезер кірчебіс, мына. Пасчабыс, халып парча. Кӧріңер, идӧк Яндекс клавиатура тоғынча, прай нимезі пір, я. Мына тіллер, тӱрк тілі, хакас тілі, англи тілі, паза пазох орыс тілі. Хайда аны тілерге, ол тіллерні, пазох парчабыс. Ол алты тістіг нимезер, я. А мында піс анда полған полғабыс, мин ам кӧріңер, ол клавиатураның настройкаларында, минің общие настройкиде, я. Ам андар парза, кӧріңер, піс кірген полғабыс список доступных клавиатур, я. Мында піс алған полғабыс пу Яндекс клавиатураны. Амды тіллернің аймағын ам кӧрчебіс, мында ӱстӱнде пазылых языки приложения. Ағаа пасса, а, чох, пырым, тостаңар, мында нимес. Мына язык ӱстӱнде, кӧріңер, ӱстӱнде языки приложения нимес, язык. Мында пасса, кӧріңер, пу Яндекстің кӧрімі тӱрк тіліне пеер сығар салған. Ам, так, чох, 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 чох. Чох, чох, пырым тастаңар, пырым тастаңар. Так, список доступных клавиатур. Мына Яндекс. Ам Яндекс клавиатураны пасса, мында кӧрімнер, я, вот пу Яндекс клавиатураға пазыбызарға кирек, кӧріңер пазох. Піс пу список доступных клавиатур теен пӧлікті пасчабыс Яндекс клавиатураға. Мына мин аны таңмалап салғам. Піди пасса, пу настройкалары, Яндекс клавиатураның настройкалары істінде, а мында кӧрчебіс языки. Не язык. Кӧріңер, мында минің тӧрт тіл сығарыл парған, я. Пеер ам хайдағ даа тілні пеер пасса, ну, кӧрімге алза, хыдат тілін пазыбысса, китайский язык. Ну, кӧрібіс, мында хайди ол хозыл парар. Я, китайский язык кӧрімге алза. Мына китайский, я. Ам аны пазыбысчабыс, ол китайский языкты піди таңмалапчабыс. Пазыбысса, хыдат тілінің прай сӧстігі, сӧстері ам пеер кирілер, кире хондырылчалар телефонға, идӧк хакас тіліне хондырылар. Хакас тілі алтында полар, хакасский язык. Минің ол сағам чоғыл, ноға ол пу списокта, ол уже киріл парған. А ол сірернің мында полар ых букваға хакасский язык. Я, вот парды. Минің хакас тілі киріл парған, аннаңар мында санда чоғыл. Анда мына хыдат тілі киріл пол парды, я, кӧріңер. А минің клавиатурамда хыдат тілі пизінҷі тілі полар. Ам пазох айланчабыс пірее халых сайтынзар. Я, мессенджерлерге килзебіс амды. Пазох ол пасчаң орынға килзе, я. Мына искірігні пазарға итсе, ам кӧрчебіс, минің мында полған орыс тілі, я, пар. Тӱрк тілі пар, ам хакас тілі пар. Англия тілі пар, паза хыдат тілі. Кӧріңер, ам хыдат тілі хозыл парды. Піс амды ал поларбыс хакас тілін. Хакас тілінің клавиатура мына мындағ, ам кӧріңер, ноо нимезі мында чахсы. Кӧзідімге алза, вот, изеннер пазарым, я. Не, кӧріңер, и сӧсті пасса, мында Яндекс тимнеп пирче тимде сӧстер, нам з-ны пасса, я, о, изен. Мин изен, алай изеннер, я. Изеннер. Не, Яндекс мағаа полыс пирді, мин толдыразынаң анда хахтан чӧрбинчем, я, изеннер, анаң андар пасчам, киректер хайди парча, я. Ам ки пасса, вот, кирек пол килді, я. Кирек, анаң, ну, мында кӧп киректер. Ит салим. Вот иди нимес. У меня мына киректер, я. Киректер, ам хайди, хайди парчада, я. Пар, мында парча, ам полызығ сӧзі поларға кирек, мин пас салим че. Киректер хайди парча, сурығ, я, анаң піс анаң ызыбызыбыс, я. Кӧзідімге алза, вот. Мин аны піди ызыбызам, ну, вот. Я, аны пасчам мин, кӧзідімге алза. Яндекс, клавиатура, Яндекс, я, Яндекс, мында прай клавиатура, пассам, я. Так, клавиатура, турғызып, так, турғаны ам полызыға тапса. Мына турғызылған, турған, турғысхан, я, турғаннар, турғызып. Вот кӧріңер, ол, ну, сӧстернең табыларға чарир. Турғызып, поларға кирек ол сӧс, мында хайда-да турғызыл, я, турғысча, турғызыл, турғы, тур. А мин анда пір буква иртірібістім. Турғы зып. Я, турғызып алдым. Не, турғызыл пар, я. Турғызыл, турғызып. Мында турғызып хайда-да поларға кирек, поларға кирек ох полған. Нет, а турғызып. Турғызып алдым. Турғызып алдым. Мына. Мин Яндекс клавиатура турғызып алдым. Мына піди пу ам пістің хакас тілінең пасчаң кирексінзі нииктел парды, чоох тирге кирек, я. Піди ам мин Яндекс клавиатура турғызып алдым. Мындағ оңдайнаң ам пазарға чарир, ну даа чирде ам парчабыс кӧрімге алза, ВКонтакте. Пу прай диктофоннар, я. И мында. Анда ӧме поларға кирек, я. Ох, хайдағ абахай хыстар пістің мында сых килчелер. Так, анаң андар. Пір сӧснең чоохтаза, хайда даа полза, вот, новости, хабарлар алза, я, мында поларға кирек. ӧме, хайда пу Яндекс клавиатурадаңар чоохталчатхан нименеңер, вот, мин аны сағам таппасам даа неке. Так. Лентада. Так, мында минің хайдағ-да ӱндезіглер. Ну, кӧзідімге алза, мына пу пістің ӧме пір, я, пу хакас тілін ӱгренчеткен ӧме, я, и мында ол ӧмеде хайдағ-да ӱндезіг пазарға итсе, піс ам андар килчебіс, мына пу нинҷе сӧс ӱгрен саларға кирек, я, пастағы туста. Мына ам мында пасчабыс, я. И пасчабыс Яндекс клавиатура турғызып алыңар. Я, Яндекс. Клавиатура деп, я. Кӧріңер. Клавиатура. Турғызып. Я. Кӧріңер, вот, прай хакас сӧстері сыхлап килчелер, я. Турғызып алыңар, турғызып. Алыңар, алыңар, алый, алып алды, я. Ал, алы. Алыңар пар ба мында, так, алында ал салып. Ну, сӧстер ам даа читіре кіргелектер. Вот, мына алыңар. Пір. Яндекс клавиатура турғызып алыңар. Мына піди, вот, тоғынча пу. Яндекс клавиатура. Че, алғыс ползын, кем пу кӧрігні кӧрді, мин кӱстендім чоохтап кӧрерге, хайди мин позым тузаланчам Яндекс клавиатуранаң. Я, мыны иткен кізілерге улуғ-улуғ алғыс. Амды хакас тілінең интернетте телефон пастыра пасча, хайғай ой пол парды. Че, прайзына алғыс пу кӧрігні кӧрген ӱчӱн, сірернең хада полған Сибдей Том.